الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай ахкамаш дуьйцуш дара. И ахкамаша кхочуш ца дича хӀун хуьлу бохуш дийцара цо. И тӀаккха иза цхьанна агӀор Ӏаддита йиш ца хилар дийцара цо. Иза паччахьна, амирна, юьртдена тӀехь ду. Юьртахь Ӏаш валахь, гӀаланахь Ӏаш балахь, массо меттехьа цхьа Дала хӀоттийна долу дозанаша Ӏад ца дуьтуш уьш кхочушдар. ТӀаккха цу тӀехь взяткаш ца эцар, и цу тӀехь цо и шайнаш оьцуш хилча, иза уггар хьалха нехан дегнаш чуьра охьавужуш, то есть и низам нехан дегнаш чуьра охьадужуш, тӀаккха и боьхачу нахана некъ болу, и шайна лаха агӀо хир юй хаьа царна. Тахана, масалан, цхьаммо цхьаъ дан а дина наркотиках цхьаъ чувуллу, цунна хаьа, ша цхьа 2-3 миллион тесчхьана, шена 15 шо тӀера 5 шо тӀе охьадоккхур дуй, масалан. Уже низам чохь заложено ду иза, хӀунда аьлча иза чӀогӀа даьржина долу шай эцар. И цунаха иза ца хилийта, шарӀано дӀакъовла боху и неӀ полностью. ДӀакъовла, хьарам до, иза Делан неӀалт кӀела а доьду, и цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дийцина иза. И цунаха и талха долалучу хенахьа, и эрча дала долалучу хенахь, цу тӀе дӀадолало олу иза Ӏеламнаха, и ахча сом эцар царна, и сом оьцуш верг, я цо шен кисана дуьллуш хуьлийла иза, я шен оцу общий казна чу тосуш хуьлийла цо иза, цхьа официально цунах хӀума а дина, масалан, я цхьа хӀинца хьарам белхаш мага а дина, масалан, къаьркъа малар, къаьркъа доркар мага доккху цо, масалан. Царна тӀе цхьа налог тоьхна, къаьркъа доркар мага до цо, масалан. Мага до аьлча хӀун до, то есть дорка разрешить доккху цо иза. ТӀаккха я, масалан, зина деш болчу нахана некъ бо цо, я борделаш хьаелла, масалан, царна цхьа, цаьрга цхьа взяткаш хьаоьцуш, то есть уьш как бы Ӏадбуьту цо, масалан, дӀа ца бохуш. И цунаха и Делан неӀалт кӀела доьдуш ду и ша мел дерг а. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла: «لعن الله من أحدث حدثا أو آوى محدثا», аьлла цо. Делан неӀалт хуьлийла цхьа нахана цхьа бохам баьккхина ваханчун, то есть нахана юкъахь цхьа зулам динчун, я и зулам динарг къайлаваьккхинчун, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха, хӀинца и зулам деш волу саг, хӀинца и зинаш деш берш хуьлийла, цхьа бордель хуьлийла, кхега хуьлийла, иза хьайиллинчарна, то есть и даржочарна Делан неӀалт аьлла Делан Элчано. И прикрывать веш волчунна Делан неӀалт аьлла Делан Элчано. И тахана цунаха, тахана сертификат йоккхий, къаьркъа дорка мага до, масалан, цхьайолу бусулба ю бохуш йолу пачхьалкхаша. Сертификат иза дорка мегаш ду иза, сертификат ца хилча дорка мегаш дац иза. Цунаха иза а Делан неӀалт кӀела доьдуш хӀума ду. И цунаха вай хьалха дийцира иза, заступничество, АллахӀна, Делан Элчанна динан дуьхьал аравалар ду элира кхо иза, и шафаӀат дар, оцу вочу хӀуманна тӀе, хьарам дина долу хӀуманаш тӀехьа шафаӀат дар. И цунаха и нах ларбеш хуьлийла цо, и зуламхой ларбеш хуьлийла цо, и ши Ӏадбуьтуш хуьлийла цо, иза, масалан, иза боьхалла ю, иза боьха ахча ду, иза пачхьалкха баьхьоша, и тӀехь лаьтташ болу нах, то есть и церан представительш эр ду кхо, уьш баьхьоша хӀума ду иза. Иза хьанах тера ду хьуна аьлча, Делан Элчан хьадискахь деана долу: «ثمن الكلب خبيث», аьлла цо. Делан Элчано, жӀаьла-дуьркина хьаэцна ахча боьха ахча ду шуна аьлла. «ومهر البغي خبيث», аьлла. И, масалан, и нахаца лелаш йолу зудчунна делла долу ахча боьха ахча ду шуна аьлла. То есть хьарам ду шуна иза. «وحلوان الكاهن خبيث», аьлла цо Бухари чохьа. И хӀума хууш ву аьлла сагана тӀе, хӀума хууш волу сагана тӀе вахана цунна делла долу сом боьха ду шуна аьлла. И цунаха и ахчанша, и хьарам ахчанша Делан Элчано билгалдина, уьш цхьаьна хьа а далийна, жӀаьла-дуьркаш долу ахчий, нахаца лелаш зудчунна луш долу ахчий, и гадалкана тӀе лелаш луш долу ахчий. И цунаха, и оцу боьха, оцу, масалан, оцу ахчанша, я певциш хуьлийла уьш, масалан, хӀинца массо а тайпа ю-кх и боьхалла, массо а тайпа а ма ю, хӀинца примерш яркиш, примерш дуккха а ю вай, но вай кхетар долчу аро масал далийна Ӏад Ӏа вай. Цул тӀаьхьа и И вай хӀара хӀунда дуьйцуш ду ша мел дерг а? Яра паччахьа, и паччахь ослунгахь Дала хӀун дан гӀоттийна ву? Дала цунна тӀедиллина долу коьрта Ӏалашо хӀун ю? И коьрта Ӏалашо вай хӀун ю кхаьччахьана, вай хьал дика хир ду, пачхьалкх хьал дика хир ду, къоман хьал дика хир ду. Иза цунна и коьрта хьал, и хӀинца ира вай дуьйцуш долу хӀуманаш дац, масалан, ира хӀума лачкъийначун куьг даккхар, ва хьайна дерг сацор, важа, ира, масалан, ира ахькамаш хӀун дан оьшуш ду ослунгахь, Дала хӀун дан дайтина ду уьш. Уьш, и ша мел дерг а, иза амр бил маъруфан тӀедоьдуш ду иза. То есть именно дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. И цу тӀедоьдуш ду иза. И хӀума вайна юкъахь хилийтархьама. И хӀума цу вайна юкъахь хилийтархьама, цу тӀедуьгуш, и мел долу ахькамаш цу тӀедуьгуш ду. То есть и вай уммата, мел йолу уммат юкъера Дала билгал а яьккхина, вай умматанна тӀедиллина ваджиб ду иза. Вайна тӀехь ваджиб ду, массарна тӀехь ваджиб ду, шена гуш боьхалла елахь, оцу боьхаллин инкарло ян езаш ву иза. Шена цӀена гуш долу хӀума, нахана юкъахь, масалан, доцуш долу хӀума, цунна амар дан дезаш ву иза, масалан. То есть дикачунна тӀе кхайкха дезаш ву иза шена хиъначул тӀаьхьа. Вон дерг шена гинехь, иза сацадан дезаш ву иза. Я шен дагаца, я шен куьйгаца, я шен маттаца. ТӀаккха цунаха хӀинца и боьха наха прикрывать веш волу саг эр ду-кх вай, или цунна тӀе кхойкхуш волу саг, я цунах цхьа ахча оьцуш волу саг, я цунна тӀе цхьа дакъа лоцуш волу сага, цо оцу боьха нехан хьукам хьаоьцуш ду. Вайн Дала Къуръан чохь масал далийна цу хьокъехь. Мила валийна вайн масал? Вайна Лут-пайхамаран зуда ялийна масал. Лут-пайхамар хӀусамнана хӀун деш хилла хьовсийша? Цо ша, масалан, цо ша цхьа, гина, ша царна юкъахь ма ца хилла иза. Цо хӀун деш хилла? ХӀинца и наха, и Лут-пайхамар къам ма вайна девзаш делахь церан дийцар, цара боьрша нах цара марзо оьцуш хилла. Дуьххьара дуьнен тӀехь и болх бинарш уьш бу. ТӀаккха цара и муха деш хилла боху? Цара шайна юкъахь деш ца хилла боху иза. Цара тӀевеана волу саг ву, иза хьийзош хилла боху цара. То есть хьаша хьийзош хилла цара. ХӀинца, масалан, цхьаъ тӀе вогӀу, юьрта хьан вогӀу, масалан. Юьрта хьан веача цара хӀун дан, шайн бригада ю церан. И бригада шайн договориться дина, шайн дехьа-сехьа дозорный башнаш йолуша. И раз ял цхьаъ чу ма веанехьа, цо меттехь окхунна тӀе хьаша веанара шуна олий, цара хабар дӀа а дой, бригада хьан йогӀу, цара иза хьа а воккхий, ара а воккхий, и накъост хьийзо цара, масалан. Иштта хӀума лелош хилла оцу наха. ТӀаккха и дуьххьара, и Дала церан и гӀуллакх эрча, чӀогӀа эрча хӀунда яьккхина цара, не то что боьрша саг вижа царна, иза доцург а хьашалла духийна хилла боху цара. Дуьххьара оха дуьнен тӀе хьашалла духийнарш уьш бу боху. То есть и хьашалла ИбрахӀим-пайхамара, Дала Къуръан чохь цо хьашалла чӀогӀа деш хилар, цо шена деана долу малайкашна хьашалла дар, иза хьа ма далийний Дала Къуръан чохь. То есть церан и гӀиллакх чӀогӀа хилла, и массо а хенахь адамигахь хилла гӀиллакх ду иза. И дуьххьара и гӀиллакх духийнарша, и Лут-пайхамара и къам ду боху. И цунах цара иза дина, и ши къа вовшах тоьхна цара. И тӀаккха оцу зудчо хӀун деш хилла вай дийца гӀерташ дерг хӀун дара? Оцу зудчо царна просто гӀо деш хилла-кх. ГӀо деш хилла, цо хӀун деш хилла, масалан, Лутана тӀе цхьаъ ван ма веанехьа, то есть ира малайкаша тӀедеанчул тӀаьхьа царна хаам бинарг мила ву, Лутан хӀусамнана ю. Ара а яьлла, тхьов тӀе а яьлла, цо хӀун дина, байракх ластийна цо, хьабуьйлой, хьабаьхкина шуна аьлла. Хьеший баьхкина шуна, керла добыча ю шуна аьлла. ТӀаккха цунаха Дала Къуръан чохь хьахийна, и зуда массо а хенахьа, дуьйцучу хенахьа, оцу Лут-пайхамарна дина долу Ӏазап дуьйцучу хенахь, и зуда билггал, и зуда хьахайо Дала. Именно оцу Лут-пайхамаран и зуда хьахайо. «فأنجيناه وأهله إلا امرأته», олий. Исключение йо-кх цунна массо а хенахь. Лута кӀелхьарваьккхира оха, цунна доьзал кӀелхьарбаьккхира оха, «إلا امرأته», цунна хӀусамнана йоцург аьлла. «كانت من الغابرين», хӀаллакьхилчарах яра иза аьлла. И цунаха Дала цунна дийцар дуьйцучу хенахьа, Лут-пайхамар, масалан, «فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد», боху Дала. ДӀавале буьйсанна ара а вале, Ӏуьркъачу хенахьа ара а вале, дӀагӀо, юха ма хьажалаш цхьа а, боху Лутига, сийлахь волчу АллахӀ Дала. «إلا امرأتك», хьан зуда йоцург. Мел верг хьаэца, хьайн хӀусамнана йоцург. Кхетий хьо? «إنه مصيبها ما أصابهم». Цунна, оцу хьан къоман хилларг царна, цунна а хир ду хьуна. То есть цаьрца царний хӀаллакьхир ю хьуна иза. Царна юкъахь хир ю хьуна иза, боху Дала. И цундела Дала цаьрца царний хӀаллакйина иза. Иза мила хилла? Иза просто посредник хилла иза. То есть тахана олу-кх цара, и боьрший, зудий вовшах тухуш берш. Милаш олу цара? Сутенёрш олу-кх цара. Иза хилла-кх иза. То есть она именно помогала этим людям. Просто лаха гӀо деш хилла-кх цо царна. Царна юкъахь кхин цхьа а дакъа лоцуш ца хилла. То есть и боьхалла яржо гӀо деш хилла-кх цо. Больше она ничего не делала. Но Дала Дала царна долуш долу хьукам дӀаделла царна, хӀунда аьлча боьхалла тӀехь цо гӀо деш хила дела. Цундела и вочу долу, къа долуш долу хӀуманна тӀехь гӀо деш волу саг, иза прикрывать деш волу саг, и АллахӀ Дала цунна долуш долу хьукам дӀалуш ду цунна. То есть оцу боьхалла яржош волу саги санна, яржош волуш волу саги санна хьукам дӀалуш ду оцу накъостан. Цундела вайна хаа деза. Вайна хаа деза, вайна юкъехьа тахана, масалан, цхьа мохк хилча дӀагӀуьттан, Дала бохучунна тӀехь дӀагӀуьттан мохк хилча, оцу махка чохьа дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуша, нах ца хуьлахь, я полици ца хуьлахь, я цхьа отдел ца хуьлахьа, то есть цунаха иштта цхьайолчу пачхьалкхашкахьа иштта название йолуш полици хуьлу, амр бил маъруф ва нахьи анил мункар аьлла. То есть побуждение поощряемого и порицание порицаемого. Иштта полици хуьлу. Я, масалан, я хьисба олу цунах, масалан. Я цхьайолу пачхьалкхашкахьа забита олу цунах, масалан. Тайп-тайпана хуьлу цунах, но иза мила ю, иза именно цхьа нахана юкъахьа лелаш долу, то есть арахьа хьагуш долу, иштта мункарш дуй, уьш сецоша, уьш юхатухуша, я, масалан, кешнаш тӀехь цхьаъ доӀа деш хилча, я, масалан, ламаз де бохуш ара а бовлий, нах кхойкху цара. То есть именно цхьа нахана юкъахьа лелаш йолу отделение ю иза. Иза хӀора пачхьалкхахьа шен цӀе хуьлу цунна, но иза и наха, церан Ӏалашо хӀун ю оцу нехан? Оцу нехан Ӏалашо, то есть иза отдел пачхьалкхахь хила езаш ю. То есть церан Ӏалашо нахе дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. Тахана, например, цара хӀун до? Ара а бовлий, масалан, ламаз хан тӀе ма кхаччахь, ламазе кхойкху цара нах. Арахь лелаш нах балехь. Я, масалан, туьканаш дӀакъовлуьйту цара ламаз хенахь. Я, масалан, цхьа йоцу шортигаш йохна лелаш кегий нах балехь, уьш совцабо цара. Маж дӀаеш лелаш саг валехь, цунна хьехам бо цара. То есть арахьа нахана юкъахь, то есть общество ю, межиг гоьндахь хуьлийла иза, кешнаш гоьндахь хуьлийла, любой меттехьа шайн патрулировать деш, шайн болх бо цара именно порядок наводить деш, уличкахьа, нахана юкъахьа, шайн хьагуш долу хӀуманна царна. Цунах амру бил маъруф ва нахьи анил мункар. Иза очень именно чӀогӀа пачхьалкхана оьшуш адамаш ду уьш, и сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀогӀа амар дина хӀума ду иза, и вайга, вай ца хилча йиш йоцуш, вайна тӀехь массарна тӀехь долуш ваджиб ду иза. Дала Къуръан чохь боху вай хастоша, вай уммат хастоша: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шу ша уггар гӀолехь уммат ма яра шу, яийтина боху адаман. ХӀун аьлла яийтина яра? «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Дика дерг де олу аша, вон дерг ма де олу аша аьлла. Дала вай уммат хасточу хенахь уггар хьалха хьахдина долу сифат иза ду, и вай дикане кхайкхар, вон дерг Ӏаддита алар. Дала Къуръан чохь боху: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير». Боху Дала, шуна юкъера цхьа тоба хуьлийла, боху Дала. То есть билгал йоккхийла аша шайна юкъера цхьа тоба. Дикане кхойкхуш, боху Дала. Дикане кхойкхуш. Ткъа и дика муьлха дерг ду аьлча, Дала билгал дина, дика дерг де олу цара, вон дерг ма де олу цара. «وأولئك هم المفلحون». И нах бу хьуна кӀелхьарбевлларш, боху Дала. Декъала хилларш уьш бу хьуна, боху Дала. И Дала кхечу аят чохьа бусулба нах хасточу хенахь: «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض», боху Дала. Бусулба нах боьрша а, зударий а, гӀовшах вежарий бу хьуна уьш боху, гӀовшах авлияаш бу хьуна, авлияаш боху, гӀовшах дукха безаш берш бу хьуна уьш боху. И цара хӀун до дукха безар, муха билгал долу царна гӀовшах? Дика дерг де олу хьуна цара, вон дерг ма де олу хьуна цара боху гӀовшах. Иза вайна юкъера даккхийчарах сифаташ ду Дала Къуръан чохьа хьахдина. И Бану Исраила, цара дина долу хӀуманаш дуьйцучу хенахь Дала Къуръан чохь хӀун боху? «كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه», боху. И Дала «عن منكر فعلوه». И цара шайна юкъахь цхьа боьха хӀума доьжча, цунна инкарло ца йора, боху Дала. Цунна инкарло ца йора, и ма боьха нах бара уьш, цара лелош долу хӀума ма боьха дара, боху Дала. И цунаха и цара Ӏаддитарна Дала уьш боьха нах бу аьлла, цара лелош хилла дерг боьха ду аьлла. И цундела Дала Суратул АӀраф чохьа и цхьа, и китиш царний, чӀери луьйчу хиларш барий, субботехь, то есть пятницехь шайн сетка а тухий, и субботехь царна мегаш ца хилла, воскресенье хьаоьцуш хилла цара шайн улов. И шайн дагахь Дела Ӏехош хилла уьш. И наха, и жуьгти, и уьш гама гиннехьа, церан юьрт кхаа декъе екъаелла, хьовсалаш чӀогӀа, интересный факт ю шуна хӀара. Къуръан чу хьахийна, цхьаболу тафсир чохь Ибн Ӏаббаса цара хьахдина я хӀума. ЧӀогӀа интересно хӀума ду шуна кхузахь, бусулба саганна чӀогӀа важно хӀума ду хӀара. Иза массо а хенахь, аса цхьана хьехам тӀехь дийца дийцара, иза цхьа леррина хьехам дира аса цу хьокъехь. ХӀара Дала Къуръан чохь боху: «فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء». ХӀи Дала боху, и оцу наха, и хӀуманаш лелош хила болу нах, и чӀерий луьйчуш хила болу нах, и Дела Ӏехо гӀерташ хила болу нах, ша доссийна долу Таврат цара диц ма динехь, боху Дала, ша дина долу амар цара диц ма динехь, Дала боху: «أنجينا الذين ينهون عن السوء». И цаьрга и ма леладе бохуш болу нах кӀелхьарбехира ша, боху Дала. Кхаа декъе декъабелла хилла и юрт. И хӀума лелош ерг хилла цхьа дакъа. ТӀаккха цаьрга и ма де бохуш йолу кхин цхьа дакъа хилла, шайна юкъахь пе а буьттина, юьстах бевлла хилла уьш царах. Шу боьха нах бу, шу Дала хӀаллакбийр болуш бу аьлла. ТӀаккха и кхоалгӀа долу дакъа хилла, цара хӀун аьлла? ДӀабовлийша, Ӏадбитайша уьш аьлла цара. Наша хата с краю аьлла цара. Вайна оьшуш дац иза. Шайна ду-кх цара лелош дерг аьлла цара. Ӏадбитайша уьш аьлла, оцу Дала Къуръан чохь царна юкъахь хилла долу къамел далийна Суратул Аъраф чохь. То есть окху крайний болчара, шайна иза Ӏадбита бохучара, окху вукхаьрга дина долу къамел далийна. То есть шуна хӀунда оьшуш бу уьш, Ӏадбитайша уьш, шайна луург леладайтайша цаьрга. Уьш хӀаллакьхилла, хӀаллакьхилур уьш, аьлла, тӀаккха оцу цара делла долу жоп а, оцу тобано, царах йистах яьлла йолу тобано делла долу жоп далийна Дала Къуръан чохь, оха цаьрга хьехам бийр бу, Далла гергахь церан ала хӀума ца хилийта. Оха Далла гергахь тхан дӀабахча а тхуна ала хӀума хилийта, оха царна хьехам бийр бу боху оцу наха. И цунаха тахана, масалан, и кхо тоба екъаелла-кх, и хӀума лелош хилла болу и боьха наха, царна юкъера уьш Дала хӀаллакбина, цараха маймалш дина. ТӀаккха ерш, цаьрга и ма де бохуш хиларш кӀелхьарбаьхна, а кхоалгӀа йолу тоба хьаха а ца йина Дала Къуръан чохь. Хьаха а ца йина. И хӀун бохург ду? Цхьаболу Ӏеламнаха, тафсиргахь Ӏеламнаха тидаме лаьцна-кх и хӀума. Хьаха хӀунда ца бина уьш? Дала кху аят чохь боху, шаьш, царна и амру бил маъруф деш хилла болу, дикане кхойкхуш берш, воне, вон Ӏаддита бохуш берш шаьш кӀелхьарбехира, «وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس», боху Дала, и зуламхой чӀогӀа хилла долу Ӏазап царна дӀаийцира оха, боху Дала, «بما كانوا يفسقون», шайн хин шаьш лелош хилла долу къиношна тӀехула. И хьовсийша, а кхоалгӀа йолу тоба хьаха ца йина боху. И цунах ду шуна боху таханна, муьлххачу саган масал ду шуна боху. Таханна я муха оцу беспечность олу цунах. И таханна, масала, цхьа дакъа лаца ца лууш верг вуй, окху балха юкъахь дакъа лаца ца лууш волу саг. Яра дӀанислар дара, маьхде хьа ма вийнехь цхьаъ дийр ду вай бохуш. ТӀаккха вай хьакъ, шех хьакъ даллалц чохь таккхал вижина Ӏуьллуш верг вуй. И саг боху Ӏеламнаха, ерш биц ма-барри Дала бицбийр бу хьуна боху. Бицбина уьш. Дала хьаха а ца бина уьш. Царна хьахбан чот ца хетта АллахӀан боху цара. Уьш хьахбан чот ца хетта АллахӀан. Цхьаболу Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, уьш хьанна юкъе бахана? Хьанна юкъе бахана? Уьш хӀаллакьхилчарна юкъе бахана, я кӀелхьарбевллачарна юкъе бахана? Царна юкъахь разногласие ю Ӏеламнахана. Цхьаболчара хӀаллакьхилла боху уьш цара амр бил маъруф ца дина дера. Цхьаболчара боху, хӀан-хӀа, цара дина къа ма дац, боху, уьш юьстах ма бевлли, просто цара инкарло ца йина, но юьстах бевлла уьш, юьстах бовларна уьш хӀаллакбина хир бац боху Дала. Но вайна цу тӀера оьшуш йолу урок хӀун ю? Уьш Дала хьаха ца бина-кх. Уьш хӀаллакьхиллехь я ца хиллехь Дала хьаха ца бина-кх уьш. ХӀунда аьлча церан хам боцун дера. Церан хам бац, и иштта Ӏаш болчу нехан хам бац уьш, Ӏеламнаха олу фи мазбалати тарих олу, то есть в мусорную яму истории дӀабахана уьш. То есть их не упомянули, царна хам ца бина АллахӀ Дала. Цундела вай тахана кхера деза оцу хӀуманах. Тахана хьо оцу кхаанах цхьаъ хила везаш ву хьо. Я хьо зуламхо ву, я хьо зуламхо сацо гӀерташ верг ву, я хьо сацаьрца бала бац бохуш верг ву. И цунаха бусулба сага пайда хьабахьаш йолу тобанна юкъахь хила веза. Дика дерг де олучарах, вон дерг ма де олучарах хила веза бусулба саг. Ша Дала шена, шен тӀаьхьена беркат хилийта лаахь. Тахана хьовсийша, мел дукха Ӏелам нах, мел дукха дика нах, мел дукха Делан авлияаш бу тахана, 1000 шо хьалха дӀабевлла болу, тахана 1000 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа Дала церан истори а сацийна, церан дийцарш а сацийна, цара лелийнарг а сацийна. ИбрахӀим-пайхамар оццул чӀогӀа хӀунда вийцина моьтту шуна тахана? Къуръан чу хьан къематде тӀедаллалц вуьйцур волуш ву-кх иза. ХӀунда вийцина иза тахана? Иза къонах хилла дера, цо и дӀадаьхьна дера. И ИбрахӀим-пайхамар ма, цунна тӀехь цхьа а ваза а ма ца ваьзна. И Лут-пайхамар воцург, цунна цхьа а кхин мурид хилла а ма ца хилла. И цунах, но цо ша дӀадаьхьна-кх и. Цо ша дӀадаьхьна, цундела Абул Анбия олу цунах. Элчанийн да олу цунах. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа баьхкина болу мел болу элчанаш кху дуьнен тӀехь хилла болу, цунна тӀаьхьенах хилла. Дала оццул беркат дина цо. Цо и ша дӀатакхадарна, и ша и пачхьалкх хӀотта гӀертарна, Дала оццул беркат дина-кх цунна, хьовсийша. Мел волу элча кху дуьнен тӀехь хилла волу, Бану Исраил, мел волу элча, вай элча, мел верг а, цунна тӀаьхьенах бен ца хилла-кх цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа кхин цхьа а элча хилла а вац ИбрахӀиман тӀаьхьенах воцуш. Цундела вайна, вай хьалха а элира иза: «لا تحقرن من المعروف شيئا». Хьуна ма хеталахь, айхьа деш долу диканна цхьа а хӀума кӀезиг ма хеталахь, боху Делан элчано. Ахьа деш долу дика дуй, иза кӀезиг ма хеталахь. Ахьа тахана цхьа пӀелг таӀийна хьо, цхьа статья бен яздеш вацахь, я хьо цхьа ши дош бен яздеш вацахь, хьо Делан некъа тӀехь къахьоьгуш валахь, хьуна иза кӀезиг ма хеталахь, боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха и вайна яр пачхьалкхана коьрта бӀогӀа яр бу шуна. Дукха-м дийца ас яра, и дийца дезаш долу дела, иза важный долу дела, и цунаха и дика дерг де алар, вон дерг ма де алар, вайна юкъахь лаьтташ мел ду, лаьтташ мел ду, вайна цхьа а зе хир дац шуна. И тӀаккха Делан элчано аьлла-кх, Абу Бакр Сиддикъа цхьана дийнахь хьехам бира боху: «أيها الناس», аьлла, хӀай нах, аьлла. И аша и аят доьшу элира боху, амма оцу аятан маьӀна нийса ца даладо аша. Нийса ца доьшу аша иза, элира боху Абу Бакро. ХӀун аят ду иза? ХӀай ийман диллина болу нах, шайн дегӀанаш кӀелхьардехчарна тоьар ду шуна боху Дала Къуръан чохь. «لا يضركم من ضل إذا اهتديتم». И нах тиллахь а, шуна цхьа а цунах зе дац шуна боху Дала, шу нийсачу новкъа тӀехь хилчхьана. Шу нийса ца кхетта цу аятах боху Абу Бакро. Иза бохург дац шуна, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар, Ӏаддита бохург дац шуна иза. Цхьаболчарна иштта кхетта хилла и аят. Типа, хӀан, всё, вай кӀелхьардевлли, вай кхидӀа бала бац аьлла, иштта кхетта цхьаболу нах цунах. ХӀан-хӀа, и дац шуна. Шен Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезна шуна: «إن الناس إذا رأوا المنكر فلم يغيروه». И цхьа нахана, нахана аьлла-кх Делан элчано. Шайна вон дерг а гуш, цара иза хийца ца хуьйцахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала царна тӀе доккха Ӏазап дорсдан герга ду шуна аьлла. То есть и наха доккха Ӏазап царна дӀаэца герга ду шуна аьлла-кх Делан элчано, царна шайна юкъахь цо и мункар доьжча цара уже инкарло еш ца хилахь. И цундела иза и адам галдалар, и адам талхар билгало ю иза. И Бану Исраилна а хилларг ду иза, вай хьалха ма хьахдарий. Цундела и нахана юкъахь вай тахана и хьукм дӀагӀоттар дийцар-кх вай. То есть и ахкамаш дӀагӀоттош, и нийсо дӀагӀоттар, и бакъо дӀагӀоттар, цунна хӀу йоккха Ӏалашо хӀу ю, и нахана юкъахьа и дика-дика де алар, вон дерг ма де алар, иза даржадар дуй, и хӀума даржадар. Цундела вай тахана, масалан, ламаз де боху вай, марха кхаба боху вай, закат ло боху вай, хьаж де боху вай, сагӀа ло боху вай, цӀена хила боху вай, аманат кхочушде боху вай, дай-нанаца дика хила боху вай, гергарло леладе боху вай, и мел дерг а, лулахошца дика хила боху, и мел дерг а вай дино хьабохуш ду, и леладан, и баха, и атта хилийта вайна юкъахь хьукм латта дезаш ду. Хьукм лаьтташ ца хилча, и хӀума дӀадоьдуш дац иза. И дика лаьтташ дац. Цундела Ӏеламнаха даже шаьш хьахочу хенахь ламаз де алар дӀакхайкхадан дезаш ву, тахана валил амр, паччахь я цун наиб дӀакхайкхо дезаш ву, и ламаз деш воцчул саг наказать ван йиш йолуш ву, Ӏеламнехан юкъахь цхьа разногласие яц, ламаз деш воцчул сага наказать ван йиш ю аьлла эмирре. И цунаха даже не то, что ламаз, цхьаъ ламаз деш вац, масала, ламаз деш йоцуш цхьа тоба дуьхьал ялахь, масала, цхьа юрт дуьхьал йолу, ламаз деш дац аьлла. И Ӏеламнехан юкъахьа цхьа къовсам бац, оцу юьртаца царна тӀом айбина, тӀом беш бу аьлла. ТӀом беш бу, и тӀаккха и иштта я закат лур дац аьлла дуьхьал йолу цхьа юрт, масалан, я марха кхобур дац аьлла дуьхьал йолу, я, масалан, къаьркъа хьанал ду аьлла дуьхьал йолу, масалан, цхьа Дала Къуръан чохь, Делан Элчан суннатехь цхьа билггал массо а бусалба сагана девзаш долу хӀуманаш цара хьанал ду олахьа, оцу къомаца я оцу юьртаца тӀом беш бу, Ӏеламнехан юкъахьа цу тӀехь цхьа разногласие яц. Цундела ламаз деш воцчул сага а даже Ӏеламнаха, масалан, иза хьалоцу, цунна йоьттуш ю, цунна чувуллуш ву иза, ламаз дан волаваллалц, масалан. ТӀаккха Ӏеламнаха, дукхах болу Ӏеламнаха иза вен веза аьлла, дукхах болу Ӏеламнаха иза вен веза аьлла, и ламаз ца дахь цо. Тоба де олу цуьнга кхоуза, цо тоба ца дахьа, вуьйш ву и саг. Цо ламаз дахь, ламаз доладахь вуьту иза, вацахь вой дӀавоккху иза. Ӏелимаш нахана юкъахь разногласие ю иза бусулба а волуш, то есть вийна вай, то есть как бы как наказание, хьад ю цунна иза, я муртад волуш санна вийна аьлла, Ӏелимаш нахана юкъахь разногласие ю. Но факт хӀун ю, иза вуьйш ву. Иза вуьйш ву, цо и ламаз дитарна. То есть иза хьад минимум, иза хьад ю. Даже разногласие вай ца йийцича а тахана, минимум иза хьад ю, ламаз дуьтуш волу саг вуьйш ву. ТӀаккха, то есть его наказание — смертная казнь, ламаз дуьтуш волу саг. Амма иза муртад ву, вац аьлла, цу тӀехь разногласие, хӀунда аьлча мазхабашкахь къовсам бу цу тӀехь ламаз дуьтуш волу сага, если иза отрицать деш вацахь, иза царна юкъахь разногласие ю. Иза отрицать деш валахь, цхьа разногласие яц, массара иза муртад ву аьлла. И цунах, я любой, масалан, цхьа Дала билгалдина долу хӀуманаш, я массарна девзаш долу, эр ду-кх вай, марха, закат, ламаз, уьш хьанал деш волу сага, то есть иза ваджиб дац аьлла отрицать деш волу сага, иза муртад ву аьлла вуьйш ву. И цунах, и ша мел дерг а, то есть и дика дерг де алар, вон дерг ма де алар, цу юкъа доьдуш ду иза. То есть цу юкъа доьдуш а ду иза ша джихад ду. То есть джихад да, Делан некъа тӀехь джихад да, цхьаболчарна иштта цхьа мостагӀан тур тохар бен дац моьтту, амма я ша мел дерг джихад ду. То есть и пачхьалкх дӀахӀоттар джихад ду, цу чохь нийсо дӀахӀоттар джихад ду, нахана тӀехь хьукм латтадар, нийса хьукм, нахана юкъахь нийсо леладар, иза джихад ду, и амр бил маъруф ва нахьи Ӏанил мункар дар джихад ду. И цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, джихадан дозалла дийцина вайна. Иза вай тахана кху тӀехь тоам бийр бу, вай джихадан дозалла дуьйцур ду тӀейогӀучу дарсехь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.